Ya? Israel, oh. Oo, ah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلوات الله وسلامه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Mahuli manga palanggungan ku agama Islam, mapuas pagsukur iban pamudji pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sin yari kitaniyu nahinumpung, yari kitaniyu natipun ha parakala' amuin karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mura-murahan bang manduwangan pa in rijiki' sin kitaniyu, sarta' pa amun in umul natu' ha kabayaan ha ibadat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari na manga palanggungan ku agama Islam, bang tarungdungan iban haturun in kahalan natu' bihaun, biya' dagbus timaud in nagligap-ligap, biya' dagbus timaud in naligap, biya' dagbus timaud in naglupa-lupa sin pakaradjaan ini. Ha pamaham sin manga manusiya', in kita ini piyanjari, amuin wayruun halga' di katu'. Ha pamaham sin manusiya', bang siya timu na sin sambahayang laung niya biya' wayruun lagi. At least laung niya nakapuas aku kawajiban, amu yadtu in pamaham nila. Adapun in kita ini bang kaingatan in karayawan sin tungud sambahayang ha kalabbihan sin ummat ini, in katan manusiya' di' nila ini mahinang tiranan hikapagpahil-pahil nila. Di' nila mahinang tiranan amuin ligap-ligapun nila in pakaradjaan ini. Walaupun sabab sin kaawam, sabab sin wayruun panghati ta bang unu in kalabbihan sin kapanjari katu' sin Allah, piyahil-pahil ta in kahalan yadtu. In kita ini bang tarungdungan in ummat ini, bang mu aturun siwi'-siwi', bang mu aturun lisuan, bang mu aturun kikian, bakaan, maytum pa dayn ha buli' kaha. Adapun in ummat ini biyantug sin Allah. Kita mu ummasul in ummat ini bang mu dungdungan, aturun mu in kahalan biya' makauna pa san in tiyan tumikang na sisiki. Bang kitaun in ummat ini biya' utud galun. Asiwi' da aku, siya na kaw masusa. Sa' biyantug kita sin Allah. In ummat ini bisan sa siwi'-siwi', bisan biya' dagbus kikian atawa bakaan, sa' biyantug ini sin Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala mismu in namantug ha ummat ini, sin ummat ini in sarayaw-rayaw ha huling jaman ini. Ummat ini in sarayaw-rayaw, piyanjari dayn ha katan ummat nakauna. Unu in agi sin Allah? كنتم خير أمة أخرجت للناس. Kamu yan in sarayaw, in kaawnan niyu yan laung sin Allah, kamu yan in sarayaw-rayaw ummat. Ummat pilihan. Bisan in kaawnan ta bakaan, sarayaw-rayaw kita, yes. Sarayaw-rayaw kita bisan kita bakaan. Ayaw sa isasabi kita mag-toothbrush, delikado kaw isab. Amuin kumatawa naman kaw pag magsinglab in manga biya' ini. Ha? Bisan in ummat ini laung mu maitum mu. Bisan kita ini maitum, biyantug da kita sin Allah. Sabab ummat ini, amuin ini in ummat sarayaw-rayaw, ummat salingkat-lingkat. كنتم خير أمة أخرجت للناس. In kaawnan niyu yan kamu ini sarayaw-rayaw ummat, piyaguwa' dayn ha manusiya'. Bang in manusiya' nagtapsir, tabiya', aku taymanghud ta, awn kaibanan pagtapsir nila, laung nila, كنتم خير أمة أخرجت للناس. In kaawnan niyu yan sarayaw-rayaw ummat, gumuwa' pa manusiya'. Bang awn nagtapsir biya' yadtu, in ini bukun dayn ha manga panapsir niya. Adapun ha tafsir Ibnu Kathir, iban sin kaibanan manga mufassirin, In pagiyanun didtu na كنتم خير أمة أخرجت للناس. Kamu yan in sarayaw-rayaw ummat. In kaawnan niyu in sarayaw-rayaw ummat, piyaguwa' dayn ha manusiya', bukun gumuwa' pa manusiya'. Hati niya in kariasal kita dayn ha manusiya', piyaguwa' kita sin Allah. Kita ini piyaguwa' dayn ha manusiya', in hinang ta ini piyaguwa' dayn ha manusiya', sarayaw-rayaw amu in manawag-tawag pa hinang marayaw. Hangkan da in ummat ini, amu pa tuwan in ummat ini, in sarayaw-rayaw, hangkan da hi Musa, ha masa hi Musa imibug siya ha kahalan sin ummat ini. Laung hi Musa. Laung hi Ka'ab bin Ahbar radiyallahu anhu, ha masa laung niya, nabasa ku in kitab laung niya hi Musa, amu in pagpaturun kaniya sin Allahu Ta'ala nakauna. Hi Musa laung niya mismu, di' man nagbichara pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita' niya bang unu in kahalan sin ummat ini, iban unu in kalabbihan. Laung hi Musa, يا رب، إني أجد في الألواح أمة هم الشافعون مشفعون. Allahu Akbar. Laung niya, ya Rabb, laung hi Musa, ya Rabb, kita' ku laung in ummat ini. Kita' ku laung bang biya' katu' ha bulletin board atawa kan ha listahan. In sila ini laung niya ummat. الشافعون مشفعون. In sila ini laung niya masapaat, iban makasapaat. فاجعلهم أمتي. Makajari ba laung niya, ya Allah, hinangun mu sila ummat ku. Hi Musa. Hi Musa mabaya' mag-ummat ha ummat ini, sabab amu in ummat sarayaw-rayaw, ummat makasapaat iban masapaat. Allahu Akbar. Ay na kaw masusa bang kaw tuwan pandak. Ay na kaw masusa bang kaw kikian. Ay na kaw masusa tuwan kaw bakan, masusa hadja kaw bang miyaw in iluk mu. Problema kita. Matay tuwan in punjay ha lawm, kuwan, araig mu. Sa' sumagawa', mayta' hi Musa ini, mabaya' sa sin kahalan biya' ini mag-ummat, sabab mayta', ummat ini makasapaat, masapaat. Bukun ka bang takanugan in kissa ha lawm, duwa sin magbagay karna' sin Allah. Ha duwa magbagay karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in hambuuk bagay niya nakasud pa narka'. In siya nakasud pa surga'. Sabab sin ummat ini makasapaat, iban masapaat siya. Ha waktu man kita' na in bagay niya taymanghud niya ha lawm sin narka'. Piyangayu' niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, bang makajari laung niya siya, sa' na ra aku naglundang panun. Ha didtu pa kami ha dunya, bang ba laung niya makajari sapaatun ku siya. Pagbagay karna' sin Allah. Na bang in pagbagay mu karna' sin awn usaha niya, atawa karna' awn taymanghud niya budjang malingkat, ano, utas. Delikado kita tuwan, mabuli' pugay kaw lumugay. Ha? Awn yan kaibanan, mamagay-magay. Karna' mamagay-magay siya, manuisoy. Mayta' mu biyagay? Oh, mulung mu taymanghud budjang malingkat. Oh, laung mu. Bang mulung mu tuwan kakitaan, magdanay manga taynga mu. O, yun, unu na nakbus yan. Ha? Bang in Milikan nosebleed, in kita isab nana taynga. Bang mu tuwan laung niya kakitaan, bang kaw magbagay karna' sin Allah, wayruun maksud dugaing bukun karna' sin Allah, in sila ini. Allahu Akbar, kasapaat mu kaniya. Adapun laung hi Musa di' pa mamaray kita' ku in kahalan, ya Rabb, إني أجد في الألواح أمة هم كفارة خطاياهم، خطاياهم صلوات الخمس. Kita' mu kunu'. Laung niya, ya Rabb, kita' ku laung in ummat ini. Kita' ku laung in listahan sin ummat ini bang ku laung niya dungdungan. In sila ini laung niya, mapapas in pardusahan nila manahut maaslag. Bang sila tumunay sin sambahayang lima waktu. Allahu Akbar. In problema di katu', sabab sin amu in wayruun panghati ta, way pamaham ta, bang unu in kahalan, bang unu in kalagaan sin sambahayang piyil-piyil sin ummat. Luwa labi na tuwan yari naghinang ha Saudi. In kamatauran di naghinang ha Saudi, laung niya, in pagsambahayang tabi', awn imiyan kaibanan tradisyon na jasan. Sabab laung niya, yari sila laung niya ura Saudi, subay sila magsambahayang. Astagfirullah. In sambahayang asal kaingatan bang mu asubuhun, pakanya-pakanya wajib. Sumagawa' mayta' tinggalan sin manusiya'. Awn hambuuk masa laung niya Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, kalu-kalu mabulat in mata sin manga tau magpapahil-pahil sambahayang. Kalu-kalu maukab in pangatayan sin tau di' makisambahayang, huminang sin kahalan ini. Hambuuk masa laung niya Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, naglilingkud kami iban sin Rasul. Awn laung niya dayn ha manga Yahudi dimatung. Jamaa. Pagdatung laung niya sin Yahudi, nangasubu siya laung niya, "Ya Muhammad, mangasubu kami laung niya sin tungud kabtangan. Amu in dihil kan Musa, Damikkiyan di' niya ini rihil mapuas dayng ha manga nabi amu in piyara niya. Laung sin Nabi, تفضلوا. Lanjalan in pangasubu mu. Laung niya, ya Muhammad, unu ba laung niya, unu ba laung niya, in kaalgaan sin sambahayang amu in piyardu duun ha manga ummat mu. ما هو هذه الصلاة, laung sin kuwan, laung sin Yahudi. ما هو هذه الصلاة التي افترضها الله تعالى على أمتك؟ Amu in laung niya piyardu ha manga ummat mu sambahayang lima waktu. Unu in kahalan niya ini? Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, أما صلاة الظهر، أما صلاة الظهر إذا زالت الشمس يسبحون كل شيء لربي. Bang laung niya dumatung na in waktu duhur laung sin Nabi, in katan sin katilingkal alam, iban sin ha babaw gumi, iban sin ha taas sin langit, in sila ini tumasbih pa Allah. أما صلاة العصر laung isab sin Nabi. Adapun laung niya in sambahayang asar laung sin Nabi, فإنها ساعة التي أكل آدم عليه الصلاة والسلام من الشجرة. Adapun laung niya in waktu asar, amu in ini in waktu kakaun, nakakaun hi Nabi Adam bungang kahuy ha lawm sin surga'. Amu in waktu. Hikatu niya laung sin Nabi, أما صلاة المغرب. Adapun laung sin Nabi in salatul magrib, فإنها ساعة التي تاب الله آدم عليه الصلاة والسلام. In waktu magrib, amu in ini laung in waktu katayma' sin pagtawbat hi Nabi Adam. Laung sin Nabi ampa niya sugpatan, فما من مؤمن يصلي هذه الصلاة. Wayruun dayng ha manga bariman simambahayang sin sambahayang magrib. ثم يسأل الله تعالى شيئا. Mahuli ampa siya nangayu' nangin duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلا أعطاه إياه. Malaingkan ini hiruhul kaniya sin Allah. Hangkan na pagpuas magrib, ayaw kita timindug magtuy. Bang unu dapat zikir, pag'ubus zikir dumuwaa. Adapun isab laung sin Nabi, أما صلاة العتمة. In pag-iyanun salatul atama, amu in waktu Isha, amu in sambahayang ta kaina. In waktu laung niya Isha laung sin Nabi, فإنها ساعة التي صلاها المرسلون قبلي. Amu in laung niya waktu, amu in sambahayang sin manga mursalun, amu in manga kanabihan piyara sin Allahu Ta'ala nakauna dayn kāku'. Adapun laung sin Nabi, أما صلاة الفجر إذا طلعت تطلع بين القرن الشيطان ويسجد لها كل كافر من دون الله. Adapun laung sin Nabi bang dumatung in waktu fajar, tumaas na in suga atawa kan gumuwa'-guwa' na in suga-suga niya, iguwa' isab in manga tanduk sin manga saytan, in manga nagbumusrik, pag'ubus sumujud sila mapuas dayn ha Allah. Amu in pagsujuran nila. Laung sin Yahudi, صدقت يا محمد, kumahad kaw sin parkala' ini? Laung sin Nabi, naam. Na laung sin Yahudi yaun, فما ثواب من صلى؟ Unu isab in tungbas bang siya sumambahayang? Hangkan datu in ummat ini, hangkan datu hi Musa nagangan-angan, mahinang siya ummat, mahinang siya magnabi ha ummat ini. Mahaba' sa atin kissa, sumawa' siyultun, tagana-gana mutan kita pa fajar. Di' sa ba aku makauwi'. Adapun laung sin Yahudi yaun, kita' mu ha, hangkan na in kita taymanghud, bang kita pangasubuhan sin manga Christian, sin manga Yahudi, ayaw ta iyanun magtuy. Liyalanat kamu sin Tuhan. Ay, ayaw isab. Labi ku rin sin Nabi yung biya' tu manghukum kaw magtuy. Bang kaw piyangasubuhan, jawabi maraw. Adapun bang Tuhan bang mu rakaat yan, imiyan na jaku, Allahu a'lam. Dahu mu pakahuran yan. Ampa biya' yaun bang ku dungdungan, biya' guru na kamu katan yan. Oh, biya' laung ku ka Umar, biya' way na mapatut kaniyu patumtuman. Makaluman na kaniyu. Murid sin Ummul Qura. Allahu Akbar. Kati kunu'. Makaluman na sa magpatumtum. Murid na sin Ummul Qura. Kati kunu' yan. Ha? Kati kunu'. Na laung niya, laung sin Yahudi, فما ثواب من صلى؟ Unu in tungbas bang kami, bang laung niya sila sumambahayang? Kalu-kalu in manga lisuan tumuyu' na dayn di. Damikkiyan di' makapagsambahayang na. Laung sin Nabi, أما صلاة الظهر فإنها ساعة التي تسعر فيها جهنم. La ilaha illallah. Laung sin Nabi in waktu duhur, amu in ini in waktu maglagablab in bagakayu adlaw akhirat. La ilaha illallah. Wa na'udhu billahi min dhalik. Amu in waktu maglagap-lagap, kananaman natu' da. Bang waktu duhur, bukun ka mapasu'. Ulu, labi na tuud in bulan Ramadan. Kananaman natu'. Yari kitaniyu ha hula' Saudi. Kaingatan natu' bang biya' diin parasaan sin waktu duhur. Mapasu' tuwan. Ha hula'. Ha hula' in pasu' niya amu pa duhur. Bisan in bukun duhur, mapasu' da. Mag-ulas in manga hita' ta sin pasu'. Adapun tuwan laung sin Nabi, فما من مؤمن يصلي هذه الصلاة. Wayruun dayng ha manga bariman simambahayang sila sin waktu duhur. إلا حرم الله عليه لفحات جهنم يوم القيامة. Di' kamu makatakbir pasal di' niyu kahatihan na. Kalu-kalu ang kahati makatakbir na kamu. Laung sin Nabi, wayruun dayng ha manga mu'min simambahayang sin waktu duhur, ha waktu lumagablab in kayu in pasu' ha lawm sin narka'. فما من مؤمن يصلي هذه الصلاة, wayruun dayng ha manga mu'min simambahayang sin waktu duhur. إلا حرم الله عليه لفحات جهنم يوم القيامة. Malaingkan haramun kaniya sin Allahu Ta'ala in baga kayu ha lawm sin narka'. Allahu Akbar. Haramun kaniya ha waktu duhur. Sa' in manusiya' sabab sin pail-pail, wala' na kiyahatihan bang unu in kalabbihan. Di' niya tuwan mahinang ini ini. Iban pag-iyan bukun in kiyari ta mag-ibadat, mag-usaha. Ha? Iban pa in biya' ini kaimanan. In sila laung hangkan sila nangadji', niyat nila mari nangadji'. In kita nag-usaha. Puas kita parakala' kanila. Ubus na kita bibiyat sin kamaasan ta. Bisan kita na magsambahayang. Ha lawm tiyan pa sambahayang na kita. Ay, paarap. Ha? Way manga malingkat, way mag-exhibition sin Tausug ba? Patumtuman man, pangasubuhan ku isab. Unu isab laung in panghati mu. Ha? Kami laung ha lawm tiyan pa sambahayang na. Ay, ha lawm rahim pa kami laung ina'. Allahu Akbar. Kati kunu'. Ha lawm, wayruun pa kariri, wayruun pa na rin magbustaw, sambahayang na. Labi na sin manikin. Bang ampa in manik, way pansung ilung dayn kātu'. Na pag'ubus laung sin Nabi, adapun laung sin Nabi, أما صلاة العصر. Adapun tuwan in waktu asar laung sin Nabi. فإنها ساعة التي أكل آدم عليه الصلاة والسلام. Amu in ini in waktu nakakaun Nabiullah Adam alayhi salatu wassalam sin bungang kahuy ha lawm sin surga'. فما من مؤمن يصلي هذه الصلاة. Wayruun dayng ha manga bariman simambahayang sila sin waktu asar. Wayruun dayng ha manga bariman simambahayang sin waktu asar. إلا خرج من الذنوب كيوم ولدته أمه. Allahu Akbar. Unu in agi sin Rasul? Wayruun dayng ha manga bariman simambahayang sin waktu asar malaingkan iguwa', igun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pardusahan niya biya' sin waktu siya piyag-anak ina' niya. Allahu Akbar. Ampa biyasa sin Nabi sallallahu alayhi wasallam in ayat, حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Ini in advice kātu' sin Allah. Unu in agi sin Allah, ibut, algai niyu tuud in sambahayang. Allahu Akbar. Mismu Allahu Ta'ala in namayta'. Sa' in kita ini tuwan, unu in reason, malaula hinang. Malaula pag-usahan, di' katindug in sambahayang, ari di'. Sa' kahaba' waktu sambahayang tambul in upis, tambul in paghihinangan, di' kaw makatunay, biya' na manga hula'. Bisan di', di' mu na maparihala'. Tambul pa isab in paghihinangan, pag-usahan mu. In kaymu lisu'. Sa' bisan kaw lisu' tumtum, biyantug da kaw sin Allah. Sabab kita in sarayaw ummat. Ha? Ini in waktu. Haram, biya' kita sin ba'gu piyag-anak. Allahu Akbar. حافظوا على الصلوات, andu' algai niyu tuud, ayari niyu tuud in sambahayang. Algai niyu tuud. Mayta' paalgaan kātu'? والصلاة الوسطى, tafsir sin manga ulama in wusta amuna in salatul asar. Sa' bukun bima'na subay sadja asar in ayaran ta, ayaran ta in katan waktu. Sa' in bayta' didtu حافظوا, ayari niyu tuud, على الصلوات in kawaktu-waktu sin sambahayang. Ayari niyu tuud in kawaktu-waktu sin sambahayang. Amu in ini tuud in maksud mayta' in Nabiullah Musa mabaya' mag-ummat, mabaya' magnabi, ha manga ummat ini. حافظوا على الصلوات, ayari niyu tuud in sambahayang. Adapun laung isab sin Nabi, أما صلاة المغرب، فإنها ساعة التي تاب آدم عليه الصلاة والسلام. Adapun waktu magrib, amu in ini laung niya in waktu katayma' sin pagtawbat in Nabiullah Adam alayhi salatu wassalam. Laung sin Nabi, فما من مؤمن يصلي هذه الصلاة. Wayruun dayng ha manga bariman simambahayang sin waktu magrib. ثم يسأل الله شيئا. Ampa siya nangayu', nanginduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, إلا أعطاه إياه. Gubus, pagpangayu' niya panginduwaa, in katan hirihil kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na awn masa nagsambahayang duwa magtiyaun, ha bulan Ramadan. Na, asung man sila before magbuka, lagi' bulan Ramadan, na asal mustajab in duwaa. Harun man sila sung sila magbuka, kaingatan mu kaw before magbuka bihan, ubus na nagbuka bihan, ubus na nagbuka nanginduwaa. Na ubus simambahayang, pagsambahayang nila magrib, nagjamaa iban sin anak asawa niya. Na pagjamaa bihan, na nanginduwaa in bana. Pag-ubus sambahayang. Sabab kaingatan niya, amin hadis sin Rasul, bang kaw simambahayang magrib, pag-ubus ampa kaw nanginduwaa, in katan na tirihil kaymu sin Allah, mari karayaw kaymu. Di' na isab san. Kaya mu isab in pangayu' mu, "Ya Allah, dihilan aku sports car. Dihilan aku pagkita' ura." Way buli. Okay ra isab kaymu. In guwa na fita. Ha? Manga laggu' isab waktu in pangayu' mu. Inut-inut. Ha? Inut-inut. Laung isab sa manjari manginduwaa na hadja kaw biya' yan. Laung mu, irilasan ka aku, misan aku in mag-usaha. Uy, na, relax kaw isab. Siya mu isab lahun in way. Ha? Biya' tu na sa pagpangayu' mu, dihil kaw magtuy. Sports car sa ura. Wayruun buli. Di' na kaw moods. Uy, na, di' dumahan tuwan. Muka in tau kaymu. Na laung niya, na laung magtiyaun na nanginduwaa na. Laung sin bana, "Ya Allah, ampuna in paldusahan namu'." Laung sin asawa, "Amin." "Ya Allah, dungagi in rijiki namu'." Laung sin asawa, "Amin." "Ya Allah, in manga anak salih, in manga anak namu', iban manga hafiz alim." Laung sin asawa, "Amin." Laung sin bana, "Ya Allah, pasawa aku hikaruwa." Laung sin asawa, "Ayaw na, ah." Mayta' isab laung niya, laung sin bana, mayta' isab kaw kontrabida. Mayta' isab kaw di' kaw, laung niya, "Ayaw na, sa pindahi na, pindahi in duwaa mu, bukun yan. Pindahi laung in duwaa mu." Sabab kaingatan niya, mustajab in pagpuas sin magrib yaun. Lagi' bulan Ramadan, pindahi isab laung niya, di' isab laung niya manjari. Na pinda sin bana. "Ya Allah, papagdayaa aku." Laung sin asawa, "Ayaw na, ah." Uy! Mayta' isab kaw di' mag-asawa aku, ikaw di' na kaw magdaya. Kiyaingatan, laung sin asawa, "Kiyaingatan ku, bang kaw magdaya, mag-asawa da kaw hikaruwa." Ah, nabunnal kaw. Nabistu kita sin babai laung, away kaw, Ahmad. Nabistu kita tuwan. Hangkan da, bang maksud mu mag-asawa hikaruwa, ikaw mag-usus. Relax na hadja kaw. Ay, naku, manginduwaa, parungugun mu pa in misis mu. Ay, sa kanami nan tuwan. Gam man, duwahan na kaw duun ha harap. Ay mu na pasawa. Kaku na hadja. Ah. Biya' ay mu na parungugun, kaw mag-asawa, relax na hadja kaw, secret. Pag tiyaun mu yadtu, kublaan na san. Mayta', tipu mu aku laung sin misis mu. Wala' ta kaw tipu. Gana, ta kaw bayta', magkarukaan kaw. Eh, babai, mamungmung, sukang san tuwan. Oh, maruk masan piya kaw mu kuwan, maaslum. Kuwan, payaw sin piya nag-asawa kaw hikaruwa, na utas. Ubus sin magrib, أما صلاة العتمة laung sin Nabi. Adapun laung niya in sambahayang Isya, amu in sambahayang ta kaina. Laung sin Nabi, فإن القبر ظلمة. Sabunnal tuud laung niya in kubul tigidlum. ويوم القيامة ظلمة, damikkiyan in adlaw kiyamat tigidlum. Laung sin Nabi, فما من مؤمن مشى في ظلمة الليل. Wayruun dayn ha manga bariman miyanaw simambahayang matuy إلى صلاة العتمة. Simambahayang sin salatul isya. Simambahayang sila bisan kaw nagtigidlum. Unu in agi sin Nabi, laung Nabi, إلا حرم الله عليه وقود النار. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, malaingkan haramun kaniya in dungu sin narka'. Sin bakakayu sin dungu sin narka' ha lawm narka'. Allahu Akbar. Ikunu, bang ini kaingatan sin manusiya', wayruun dayn kātu'niyu magpayal sambahayang. Sa' sabab sin wala' kiyahatihan, wala' kiyapahaman, اترك. خلي هذا. Bukun yan in niyat, in niyat nag-usaha miyari. Amu yan in kalabihan sin ummat, hangkan Datu' Musa imibug. Adapun laung isab sin Nabi, أما صلاة الفجر. Adapun laung sin Nabi in sambahayang fajar, فما من مؤمن يصلي هذه الصلاة 40 يوما في جماعة. In siyabbut di subay kaw jamaa straight siya 40 adlaw. Nakati kunu', makapila kita magjamaa ha lawm sin subu. Ha lawm sin 40 adlaw, duwa ra, not sure pa isab. Late sadja. Pagbati', pagbati', kuk, kuwa, tingguan na subu manu'. Pabunnal. Bukun san kamu, bisan isab kami nagka-late da. Way problema bisan kaw late bang man hitunay mu tuwan. In problema sadja bang mu piyasaran. Ari ha ini, laung sin Nabi, bang na-straight sin ummat. 40 adlaw, sambahayang jamaa, bang biya' katu' ha masjid, na-straight na ini. إلا أعطاه الله براءتين, malaingkan dihilan siya sin Allahu Ta'ala duwa kalappasan. Muna-muna, براءة من النار, lappasun siya dayn ha bagakayu ha lawm sin narka'. وبراءة من النفاق, iban lappasun siya dayn ha pagmunafik, aka pagkamunafik niya. Allahu Akbar. Sa' amuin ini in sambahayang mabugat ha ummat ini. Na laung sin hambuuk Yahudi yaun, laung niya, "Ya Muhammad, pagka laung niya biya' ini in karayawan laung niya sin ummat mu, wayruun na laung niya piyandu' kanila mapuas dayn ha yan?" Laung niya, "Awn. Amuna laung niya in pagpuasa kanila ha bulan sin Ramadan." Laung niya, "Biya' diin?" laung sin Yahudi. Ha masa laung niya Nabiullah Adam alayhi salatu wassalam, kimaun siya laung niya sin bungang kahuy, 30 adlaw wala' natunaw ha lawm sin tiyan niya. Ha bihaun laung niya, ha huling jaman laung sin Nabi, dumatung ha jaman ini, magtahan isab sila sin uhaw hapdi' ha lawm sin hangkabulan, ha lawm sin 30 adlaw. Kumaun sila sin dum. Mamuasa sila sin adlaw. Ini dayn ha kabayaan sin Allah. Jimatu katu'. Na laung sin hambuuk Yahudi, bang sawpama laung niya sila ini namuasa sin hinang ini, unu in tungbas nila? Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, فما من مؤمن، فما من عبد يصوم من شهر رمضان. Wayruun dayn ha manga ipun sin Allah mamuasa sila ha bulan sin Ramadan. Pagpuasa nila ha bulan sin Ramadan, tiyahanan in uhaw hapdi', tiyahanan in sumuk pa asawa damikkiyan, namuasa sila laung sin Nabi, إلا أعطاه الله سبع خصال. Malaingkan dihilan sila sin Allahu Ta'ala pitu sipat. Muna-muna, يذوب اللحم الحرام من جسده. Tunawun sin Allahu Ta'ala in haram nakaun niya dayn sin tagna' yadtu ha lawm sin ginhawa-baran niya. Tunawun katan in unud ha lawm sin baran nakaun niya. ويقرب من رحمته, iban pasuukun siya pa ulung iban rahmat sin Allah. ويؤتيه خير الأعمال, iban dihilan siya hinang sarayaw-rayaw. Dihilan siya hinang sarayaw-rayaw. ويؤتيه نورا, iban dihilan siya sahaya adlaw akhirat. Damikkiyan ويؤتيه الكرامة في الجنة, iban dihilan siya amu in karamat tungbas ha lawm sin surga' karayawan niya, manga mulia kaniya sin Allahu Ta'ala. Iban, ويؤمنه الجوع والعطش, iban pariyalaun siya dayn ha kahapdi' iban sin amu in kauhaw. Hangkan na mayta' unu kumayta' in tau nagpupuasa, way sa magkasuysuy miyatay nagpuasa. Sabab piyaparihala' kita sin Allah. Sa' dungdung ini in tau magpuasa, di' magsambahayang, magpuasa sadja. Duwaing-duwaing siya in sahaya. In tau maputi', bang yan sumahaya mamulahan. Adapun in tau maitum bang sumahaya mahinang gaddung. In guwa' niya batar. Gaddung sa in sahaya niya. Tabiya' man siya maitum, ay, man kamu siya mangwala, biya' kipiandihan kita. Eh, na kaw masusa. Bisan kita biya' buli' kaha, biya' tug na kita sin Allah. Kita rin sa rere ummat. Na, ari ha ini manga taymanghud ku agama Islam, di' pa mamara in ummat ini. Laung hi Ka'ab bin Ahbar radiyallahu anhu, in ummat ini, dihilan siya karamat sin Allahu Ta'ala. إن هذه الأمة أعطى الله ثلاث بكرامات. Dihilan laung in ummat ini tu karamat. Muna-muna, قد أكرم أنبياؤه. Muna-muna, in kanabihan ta, in muna-muna in kanabihan nila, miyugliya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikaruwa niya, في كل نبي جعله شهيدا. In tiyap-tiyap nabi, hinang ini saksi' kanila. Damikkiyan in ummat ini, ikatu niya, miyuliya sila, in tiyap-tiyap amu in ummat ini. Mahinang sila ini, bilang sila dayn ha manga patay shuhada. Bang amuin makaagad magbunu' ha dan sin Allah. Damikkiyan, di' pa mamara yadtu pagmuliya, dihilan pa kita laung sin manga ulama. أن هذه الأمة وقد أعطاه الله بخمس كرامات. Dihilan kita lima karamat, bang unu in kalabbihan sin ummat ini. Muna-muna, أنهم جعلهم الفقراء. أنه خلقهم ضعفاء. In first, أنهم خلقهم ضعفاء. Sabunnal tuud in ummat ini piyanjari sila mahina'. Mahina' kita. Asal kita piyanjari mahina', sumagawa' awn sabab. Hangkan in Nabi sallallahu alayhi wasallam ayat sin Allah Ta'ala, ربنا لا تحملنا ما لا طاقة طاقة لنا به. Ya Allah, ayaw mu tuud parahan kamu amu in di' namu' kagausan. Ayaw mu painangan kamu in di' namu' kagausan, sabab mayta', in kami ini wayruun kusug. Ampa imiyan in Nabi, فإن أمتي من الضعفاء. Sabab laung in manga ummat ku, asal mahina' sila. Kita' bang bulan puasa, bisan in mineral, di' agad mapindit. Mapindit Tagalog in bagay mu. Di' ku salung yan mara, taga sakit aku ulcer. Ay, unu in kumini ku sin ulcer, sin tubig, magda. Di' laung makara, di' laung makakusug in baran. Sabab mayta', in kita ini asal piyanjari kita mahina'. Sumagawa' awn maksud. Awn maksud mayta' kita piyanjari mahina'. Unu, حتى لا يستكبروا, supaya di' sila makapagtakabbur pa Tuhan. Allahu Akbar. Awn ti maksud. In Allahu Ta'ala di' magpapanjari katu' wayruun maksud. Damikkiyan in Allah Subhanahu wa Ta'ala, يريد الله أن يخفف عنكم, laung sin Allah. In kabayaan sin Tuhan amu in hikaluhay sin manga hinang niyu. وخلق الإنسان ضعيفا. Sabab laung sin Allahu Ta'ala piyanjari ku in manga manusiya', asal sila mahina'. Ina kaw mu kakita' duit hawa duun, laung mu da in kusug sin tau yaun. Lumupus manga duwa tau. Ay, naku tuwan, mahina' da sa yaun. Ha? O nang kayu nagsusi pila raun, Brad? Uy, na manga matura, uy, na mahina' da sa yan. Manga maka-apply aku laung mu manga makaupat. Ha, mahina' da yan. Apa maham ta bang in tau lima kuring katu' laung mu makusug. Sumagawa' tuwan, bus-bus na biyayta' sin Tuhan, وخلق الإنسان ضعيفا. Piyanjari in manga manusiya' asal mahina'. Ay, naku, masusa. Bang sawpama mahina' kita. Ikaruwa niya, وجعلهم فقراء. وجعلهم الفقراء, piyanjari in ummat ini miskin. Miskin kita piyanjari. Kita ba tuwan, in tanda' sin kamiskin sin ummat ini, bang in tamban ha hula' ta himalga'. In nakaw-nakaw 10 pilak bang, 10 pilak, 5 pilak, makawin aku, biya'-biya' mu kaiskis. Biya' yaun makawin kaw isab 5 pilak, sa' silup ini rin kaymu. Kabira isab kaw. Na bang tuwan himalga' in tamban kaw 10 pilak, magkasusahan na kita. Way na laung mu humalga' sin panyagaan. Na, awn yan masul bang yan tamban mabita pa way na masarap in tamban bang fresh na fresh, ha? Laung mu rang palapuk-lapuk katu'. Laung sila sumayta', supaya laung makaunta sambil bukug-bukug. Arurang. Mayta' rang, sa pad-pad isab laung nga suku' sin kuting bukug, baru pa suku' ta. Aru, way na kuting. Sabab sin kamiskin tuwan, utas. Way na. Sulup lahi ta sambil kuting. Anak kaw na tuwan, ha? In ummat ini bang mu dungdungan. Ha? Amu in tanda' sin kamiskin. In ummat ini bang mu dungdungan, amu pa tuwan, in di' kaunun, in kakaun, sagbut piyagkaun da. Mayta', kita way magmamama. Yuluwak sin bunga, yuluwak sin dahun, yuluwak sin bangkit, yuluwak sin kuwan, yuluwak sin amu in tabaku, tikunu. Ummat, tanda' sin kamiskin, 5 pilak laung nga solve na kaw, makasupa na kaw. Kati kunu' in ummat ini tanda' sin kamiskin, kati alis pag-ubat kakas kiyaun da. La ilaha illallah. Di' na kaw pagkakita' di' magmamama. Kati alis pag-ubat yung kakas. Sa' kiyaun da tuwan sin ummat ini, Allahu Akbar. Grabe in ummat ini kamiskin. Kati kunu'. Abuk pa sa sin bulan Ramadan, pagkadtu ku laung niya tuwan timpla kaw, unu laung ku kahawa. Patimplahun kaw, mama. Allahu Akbar. Pag-ubus pagkita' mu sin manga ipun, no, grabe. Masha Allah. Bang in manga artista tuyu' na magpaputi, in kita isab red ipun. Ha? Red teeth in katu'. In sila magpa-whitening teeth, in katu' tan nagpa-red teeth. Na bunnal. Pag-ubus pa nga tu umuyum, aw, na grabe bang umuyum. Biya' manga kuwan, na laung sin hambuuk, tablig atu kaku' masakit tuud laung niya tuwan, iyamu kami laung niya dragon. Grabe kaw isab laung niya, makasakit-sakit laung niya, iyamu kami laung niya dragon. Na laung ku pindahan ta, unu laung ku vampires. Tapuruhun na laung niya, tau na in kaunun. Nakita' mu siya bang umuyum, pula ra kuman simud. Na, tanda' sin kamiskin. Kati kunu', na 5 pilak sulit na laung niya tuwan, yaun in dahun, yaun in bunga, yaun in tabaku, yaun in bangkit. Di' na maunu tuwan in bunga iban sin manga dahun tabaku, sa' liwak pa sin bangkit yaun. Sulay ini bang kiyakakas, paubatan mu sin bangkit, masunug sa mu, paubatan sa. Bang kiyakakas, wala kiyakakas di' kaniyu? Alhamdulillah, mayra. Na, sabab sin kamiskin, sa' awn sabab, mayta' kita piyanjari miskin. Awn sabab. Laung sabab, unu in sabab, حتى تكون حسابهم في الآخرة أقل. Ha supaya tuwan tiyu'-tiyu' in bistahan kaniyu. Ay, supaya tiyu'-tiyu' in listahan katu'. Adlaw akhirat, laung sin Nabi, in katan magsud na surga' bang hukumun na sin Allah, paunahun in miskin. Sabab tuud wayruun nasubun kaniya. Unu in panasubun kaniya alta'? Sa' ayaw isab magangan-angan laung mu di' na kita mag-usaha, asal da miskin na kita panjari sin Tuhan. Ayaw. Subay in katan Muslim magangan-angan magkarayahan. Mayta'? Bang yan tuwan miskin na katan in Muslim, problema na san. Wayruun na tuwan makasadaka katu'. Problema na, manglilimos ta katan na, wa na'udhu billah. Subay in Muslim magangan-angan magkarayahan. Laung sin hambuuk bagay ku, laung niya, "Tuwan, aku di' aku mabaya'." Laung ku, "Istigfar kaw. Mayta' kaw di' mabaya' magdaya?" Ang problema kita laung mataud pangasubu katu'. Asal sa pangasubu kaw, muri matunay ka, akal na sin Allah. Bang muri kagastu agama. Ampa yan kagadjian manga tungay ulama, imang pagiyan kulang pa sa ini. Ay! Subhanallah. Gadji 4,000 kulang. Maraw pa san siya laung niya. Gadji 1,500, biya' masul, di' pa, di' laung magkasyul. La ilaha illallah. Awn niya mas sumabsud niyu, mabasag pa san gumastu in tiyu'-tiyu' in gadji sin mataud. Mataud pa san. Bang yan tuwan magsulisit na, tuwan na magpatak-patak kitaniyu ba? Sa' na aku manampang pupilak. Kita ini, short na budget. Manga kasakas na. Ung kaiwan, di' pa mamari manga sa siya pa. Oh, niya sa law, delikado kita. Di' na dimihil, mamit na pa. Di' na dimihil, tumuma pa. Subhanallah. Tanday. Di' kunu'. Na bang yan tuwan ini na kami magkarayahan katan Muslim, Allahu Akbar. Tabaru, ampa in kaibanan isab bang nagkarayahan na, iban pagiyan. Tuud, di' kamu mag-usaha. Hati usaha, kiri ku kanu, kuwan kamu. Unu pangatu kaku, unu pangaku. Subhanallah. Ha? Subay in katan Muslim magangan magkarayahan. Insya Allah. Yan. Insya Allah kamu. Hikatu. أنه جعله، أنه خلقهم صغارا في أنفسهم حتى تكون مؤونة الطعام والشراب والثياب عليهم. Ikatu in ummat ini piyanjari siya sibi'-sibi'. Sibi'-sibi'. Biya' utud galun, oo, tuwan, biya' kita utud galun. Sibi'-sibi' kita. Bang pangatud mu sin manga player basketball malanjang, sibi'-sibi' sa. Bat in nakauna tu time in Nabi Adam. Grabe in laggu' nila, in kalagguan nila. Na in kita ini, sibi'-sibi' kita. Yan aku masusambut, bisan kaw sibi'-sibi', hindi ka nag-iisa. Kasali aku dyan. Ayaw na masusa bang kita sibi'-sibi'. Sabab bang maksud mu kita piyanjari sibi'-sibi'. In problema katu' bang kita in pandak, dugalan sa kita yan in pandak. Tayma' na. Tanggapin mu na, wala ka nang magawa. Nangyari na yan eh. Wala ka nang magawa. Sa' mu taymaun na. Sa' maksud mu kita piyanjari sibi'-sibi'. Unu in maksud? حتى تكون مؤونة الطعام. Supaya in kakaun ha lawm tiyan nila bukun mabuggat. Ay, kumpas mu. Bang kaw piyanjari biya' kan Nabi Adam. Di' tuwan, kainan kaw hambuuk daran kakaun, di' kaw maypat miskin. Lumugay, duyun kaw sin tau. Lugi mag-usaha kaymu pakaun. Supaya laung niya, in pagkaun bukun mabuggat ha tiyan ta. Sabab sibi'-sibi' da in drum ta. Bang lima in drum mu tuwan, problema. Iban unu? وثياب عليهم, iban laung niya supaya makasulub kita manga body fit. Dahams. Ha? Supaya makasulub body fit. Aw, sa' masul tuwan. In kaibanan bisan sa' ummat ini, ha? Bisan sa' in kahalan ini. Awn yan ummat ini, bang mu aturun, makauna pa sa' in tiyan timikang lisiki. Oh, sa' ikaw masusa, biyantug da in ummat ini. Ika, Allahu Akbar. Ang kanay sabi mu, sa' nagangan-angan ummat ini. Sabi, iban pa sa' body fit. Ay, oh, in pagyan ng waktu pulang ang kaking badyo. Suray na. Bat kami ini mahilig kayo mag-body fit. In trip naman, mga macho ra isab. Ha? Uy, ikaw magkuwan sa, kita' in maksud. Na bang tuwan kaw piyanjari kan Nabi Adam, way sumarang kayo badyo. Unu in problema isab ha Manila, bang mu kitaun, in panamung sin Manila tuwan, short ka kana. Ay, nabunnal kaw. Hati ku ba, di' mari pagkasuplayan sin manga kuwan, ilanang. Short ka kana. Hati ku na short pa na upu da, kikita' pa, ay, subhanallah, ha? Short ka kana, ni kita isab, bukun short. Simubra isab. Na maraw pa in subra sin short. Kita' mu rin, di' mahayang kita iban taud ta. In problema, isab bang kaw daran nagkakamis, di' mu kasayawan, sayaw mu, lumaggu' na kaw. Na, atay na raw, simigpit in kuwan, pinaik ku. Ha? Unu maksud, kasayawan mu, biya' amin suway na kaw, pag-uwi' mu pa mag-t-shirt na kaw. Delikado ini, salbabida na sa ini. Ha? Delikado. Sa' may problema, kaw masusa, biya' bantug da kaw sin Allah, kuwan. Kita' in sarili ummat. Supaya bang kaw makabadju', bang kaw sibi'-sibi', mabadju' mu in katan. Supaya biya' kaw da kaum sinili maggu'. Ikari na san tuwan, in manga ukli kaniya. Duun na lang jackpot kaw tuwan. Ini kaymu sa resibo ra. Ati ku kan kaw isab. Oo, prize ni rin kaymu. Ikaw sa mag-usus. Ikaupat. Ikaupat piyanjari in ummat ini. أنه جعلهم عمرها قصيرا. Piyanjari in ummat ini hawpu' in pangumulan. Hawpu'. Kita' mu bang in nakauna ti Nabiullah Nuh alayhi salatu wassalam, 900 kayman tahun in umul. 900 kayman tahun. Maumul sila. In ki ummat ini, amuna bang miyabut pa kapituan bonus. Bisan in Nabi kanuman 3 tahun in umul niya magkulang maglabi. Bang kita imumul kanuman 4, bonus 1 tahun. Imumul kita kanuman 5, bonus 2 tahun. Wayruun na tuwan sangingi' manusiya' imabay in umul ha hinang paghinang maksiyat. Way na isab sarayaw-rayaw umul, amu in hawpu' in umul na nahusal na pag-ibadat pa Allah. Sa' bang hawpu' in umul ta, piyanjari in umul ta hawpu'. Awn maksud mayta' kita piyanjari hawpu' in umul. Ha supaya حتى تكون. Ha supaya in umul ta ini in piyanjari hawpu', حتى تكون في الآخرة، حتى تكون في الآخرة. حتى تكون في الآخرة. Ha supaya in pangumulan ta ini, tiyu'-tiyu' in pangasubu katu' adlaw akhirat. Ha supaya tiyu'-tiyu' in pangasubu katu' adlaw akhirat. Ini ikaupat. Sabab bang tuwan imabay in umul mu, mabay in pangasubu kaymu. Bang imabay in umul mu, mataud pangasubu kaymu. Adapun bang hawpu' in umul mu, hawpu' da isab in tiyu'-tiyu' in pangasubu kaymu. حتى تكون في الآخرة أقل. Ha supaya dumatung pa adlaw akhirat, tiyu'-tiyu' in bilangan bistahan kaymu sin pangumulan mu. Hikalima niya, أنه جعلهم آخر الأمم. In ummat ini piyanjari siya kahinapusan ummat. Kahinapusan ummat. Kita' na in kahinapusan ummat, bang awn limiyu pa dayn ha ummat ini, utas na siya. Kita' na in kahinapusan ummat, sampay dumatung pa adlaw kiyamat. Kita' in kahinapusan ummat, unu in maksud? حتى تكون بقاؤهم في الآخرة أقل. Ha supaya in pagtagad ta ha lawm sin kubul, dayday da. Ha supaya pagtagad ta ha lawm sin kubul, dayday da, magtuy kita pasurun surga' sin Allah. Amu yan. Hangkan da tuwan in kita ini sarayaw ummat. Hambuuk masa laung hi Nabiullah Adam alayhi salatu wassalam. Laung hi Nabiullah Adam alayhi salatu wassalam. Hambuuk masa laung niya. Kita' ku laung in ummat ini bang unu in kalabbihan nila. Laung hi Nabiullah Adam alayhi salatu wassalam, إن هذه الأمة قد أعطى الله أربعه كرامات. In ummat ini laung niya dihilan sila upat karamat, ما أعطاني، awn wala' kiyarihil ha jaman nakauna dayn kanila. Ikaisa. Laung Nabiullah Adam, hangkan in ummat ini dihilan upat ha wala' kiyarihil nakauna. Muna-muna. أن قبول توبتي كان بمكة. In pagtayma' laung niya sin pagtawbat ku, kaunahan ku di aku ha Makkah. Laung hi Nabiullah Adam. وأمة محمد صلى الله عليه وسلم يتوبون في كل مكان فيتقبل الله توبتهم. Adapun laung in ummat hi Muhammad, bisan hawnu binaybaya' magtawbat, taymaun in tawbat nila sin Allah. Allahu Akbar. In kalabbihan sin ummat ini. Bisan kita hawnu binaybaya', taymaun sin Allah in tawbat ta. Maka yan ang kaw tiyu' istighfar mu, jamaah magtuy. Ampa isab yan makakita', astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ay! Kung nasaan in kaymuan. May magbalik-balik in kaymuan. Ya, exhibition in kaymuan. At least laung nag-istighfar aku. Astagfirullah. Biya' siya ni style. Oo. Bisan isab laung in aku an RTV, mag-repeat-repeat da. Bituan ini in kiwan. Ikaruwa niya laung niya. أني كنت لابسا. In kaawnan ku laung hi Nabiullah Adam, in aku laung niya, awn panamung ku. فلما عصيت فجعلني عريانا. Ha waktu aku laung nakapagmaksiyat pa Tuhan, iyubaran aku sin Allah. Ini ginpanamung duun kāku'. وأمة محمد صلى الله عليه وسلم يعصون عرية. Nagmamaksiyat sila ini laung nag-uubu'. Wayruun panamung nila nagmaksiyat pa Tuhan. Adapun laung niya, adapun laung niya, فيلبسهم الله بتوبتهم. بتوبتهم. Sumagawa' laung niya sila ini piyanamungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sabab sin pagtawbat nila. Hati niya in kariasal itu way panamung. Sumagawa' tuwan tiyamungan kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikatu niya laung hi Nabiullah Adam. أني لما عصيت, ha waktu laung niya in aku nakapagmaksiyat pa Tuhan. فرق بيني وبين امرأتي. Piyapagbutas kami laung niya iban sin asawa ku hi Hawa, awa sa aku nagmaksiyat pa Tuhan. Piyapagbutas kami. وأمة محمد صلى الله عليه وسلم, adapun laung niya in ummat sin Nabi. Adapun laung niya in ummat sin Nabi. يعصون الله ولا يفرق أزواجهم وبين أزواجهم. Adapun laung niya in ummat ini nagmaksiyat pa Tuhan, wala' sila piyapagbutas iban sin manga mahal nila sa buhay. Wala' sila piyagbutas. Unu na daw isab? Sampay ha lawm sin surga' tuwan makapag-hambuuk in ummat ini. Bang amu in makapag-agad, mag-agama sibu'-sibu'. Amu in makapagsibu' in pag-iman. Ikaupat, laung Nabiullah Adam, إني كنت في الجنة. فلما عصيت فأخرجني في الجنة. In kaawnan ku laung ha lawm sin surga'. Ha waktu aku laung nagmaksiyat, piyaguwa' aku laung sin Tuhan ha lawm sin surga'. Piyaguwa' aku sin Tuhan ha lawm sin surga'. أما أمة محمد صلى الله عليه وسلم يعصون خارج الجنة. In sila ini laung nagmaksiyat ha guwa' laung niya sin surga'. Adapun laung niya فيدخلونها بتوبتهم. Adapun pasurun sila surga' sabab sin pagtawbat nila. Amu in kalabihan sin ummat. In ummat ini tuwan, hangkan da isab hi Musa nag-angan-angan. Hangkan da isab hi Musa, in mabaya' siya mahinang magnabi ha ummat ini, sabab amu in ummat sarayaw-rayaw. Amu in ummat mulia, amu in ummat biyantug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mura-murahan manga taymanghud ku agama Islam, mahaba' pa sa tu sumagawa' bang ta pa, bang kalu-kalu balik mahinang ta part 2. Mataud pa sabbutun ta manga kaululama, sa' bang ta sabbutun biya' katan gana-gana malubat in cellphone ikaw. Na delikado, kita kita magkamera. Ha? So, mura-murahan manga taymanghud ku agama Islam, bang man pagbarakatun in kabuhi' natu'. Mahaba' pa. Ay, ku maglaung pa. Amu ra tawfik ta. Ha? Pila pa lisag pila ini? Palisag duwa. Baik. Okay. Way problema. In ummat ini, salaggu'-laggu' ummat, amu ini sarayaw-rayaw ummat. Adapun tuwan in ummat ini, hangkan nag-ibug in manga kaibanan. Sabab in ummat ini laung hi Musa. In sila ini laung niya nimiyat sadja laung niya maghinang marayaw. Bang laung niya di' nila mahinang, dihilan sila tungbas hambuuk. Adapun laung niya bang isab nila hinangun, lipatun makahangpu' kanila. In ummat ini. Nakauna laung hi Musa, in ummat ini laung niya, in nakauna laung niya, bang laung niya magsadaka kanila, di' nila kawaun nila ampa nila dapuhun. Adapun laung in ummat ini laung niya, bihaun laung niya, amu in ummat sin Nabi ini, bang awn magsadaka kanila kawaun nila ampa kaunun. In dayaw sin ummat ini. Damikkiyan laung in ummat ini, bang sila ini laung niya makapag-atu iban sin satru', in tungbas kanila, shuhada. Damikkiyan manga taymanghud ku, sila laung hi Ka'ab bin Ahbar radiyallahu anhu. Amasa laung niya hi Musa di' man nag-meeting iban sin Allah. Bang unu in kalabihan sin ummat ini. Harun man masa in Nabi, adun man masa hi Musa. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kan Musa, "Ya Musa," sabab hi Musa mabaya' siya mahinang ha ummat ini, "فاجعلهم أمتي." Hinanga ba sila ini ummat ku, ya Allah. Uy, nagkira sin Allah, "يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين." Hangkan da hi Musa way na mahinang niya. Ha waktu hi Musa mabaya' magnabi ha ummat ini, unu in agi kaniya sin Allah? "يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين." Ya Musa, pini' ta kaw duun pa manga manusiya' duun ha manga ummat mu. وبرسالاتي, magpasampay sin risala ku, وبكلامي, iban sin bichara ku. فخذ ما آتيتك, kawa'a na sadja bang unu in piyaratung ku kaymu, وكن من الشاكرين. Pagpaawn na hadja kaw ginhawa-baran mu, hambuuk pa dayn ha manga magsusukur. Amu in ini tanda' sin kalabihan sin ummat. Hambuuk masa. Laung hi Musa alayhi salatu wassalam, "Ya Rabb, Ha kahalan sin ummat ini laung niya, mayta' biya' ini in kalaguan sin tungbas kanila tungud sambahayang. Awn hambuuk masa. Laung sin Allahu Ta'ala kan Musa, "Ya Musa, in sambahayang laung niya salatul ghada. Salatul ghada, aut sin pajar iban sin tulu'i shams, bang biya' katu' masuk siya pa salatul duha. Ha duwa rakaat da laung niya bang nila ini masambahayang," laung sin Allahu Ta'ala kan Musa. "إذا صلاها, bang nila ini masambahayang, غفرت له ما أصاب من يوم من ليله ويومه." Ampunun ku laung niya in paldusahan nila laung niya amu in diyagpakan nila sin dum iban sin adlaw. Duwa rakaat da sumagawa' in kita tuwan malisu magsambahayang salatul duha. Malisu kita sumambahayang salatul duha, sabab mayta', na tuwan malit kita hinang, way sala' niya. Bat bang ini hinang wajib, problema. Bang ini hinang wajib. Damikkiyan in salatul duha, bang kaw makasambahayang salatul duha, laung sin manga ulama, bang kaw simambahayang salatul duha, malappas in katan problema mu ha adlaw yan jimatu kaymu. Adapun isab laung sin Allah, "Ya Musa, ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, إذا صلى أربع ركعات." Apabila sila simambahayang laung niya sin upat rakaat, ha ummat ini, أول ركعة, in first rakaat laung niya, in upat rakaat, amuna in salatul zuhur, ha first rakaat, bang sila ini simambahayang laung sin Allah Ta'ala, "Ya Musa, أعطيهم بأول ركعة." Dihilan ku sila laung niya first rakaat unu, al-maghfirah, kaampunan. Allahu Akbar. Kalabbihan sin salatul zuhur. Dihilan ku sila kaampunan, first ruku' nila, first sujud nila. Kaampunan magtuy in dihil ku. Hangkan da isab laung sin Nabi, bang baha' in ummat, amin awn bay niya, tungud sin bay na sapa' in lawang yaun, ampa sa na mayhu' adlaw duwa na sa makapin lubag niya. Bang yan tuwan umpama kapin, so isa luwa ku si khatam. Unasan unu. Tawa na sa limikit. Wang tuwan tiyawa ni manusiya' utas. Delikado na siya. Ha? Matitanus na kita lumukay. Di' na kasandig-sandigan. Na biya' na kana tibinit kalabi sambahayang. First rakaat sin duhur, al-maghfirah in hirihil magtuy, kaampunan. Ikaruwa niya laung niya hirihil ku, ya kaw laung niya, ya kaw laung niya Musa, hirihil ku laung niya ummat ini. Hirihil ku laung niya ummat ini bang sila laung niya sumambahayang. Ikaruwa rakaat sin salatul duhur, أثقلوا ميزانهم. Pabuggatun ku in timbangan nila. Allahu Akbar. Pabuggatun ku in timbangan sin ummat ini. Bang sila ini simambahayang. Adapun laung sin, adapun isab laung sin Allahu Ta'ala in salatul laung niya asar. In sambahayang laung niya asar. Bang in sambahayang laung niya asar. Ay, ikatu rakaat sin salatul duhur. Ikatu rakaat sin salatul duhur. أوكل عليهم الملائكة، أوكل عليهم الملائكة يسبحون ويستغفرون لهم. Wakilan ku laung niya in manga malaikat ha tu rakaat. In patasbihan sila, iban pangayuan sila kaampunan. Tuwan malaikat na tuwan nangayu' kaymu kaampunan, subhanallah. Palaggu' na san chance. Ha? In malaikat, لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. In manga malaikat, di' sila magmaksiyat pa Tuhan. Malaingkan in sila ini tumunay sadja kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikaupat. Hikaupat laung niya rakaat, hirihil ku manga ummat ini. Hikarihil ku manga ummat ini, ويشرف عليهم الملائكة، ويشرف عليهم الحور العين. Hulmatun ku sila laung niya sin hulmat, amu in manga budjang malilingkat ha lawm sin surga'. Amu in favorite ta. Ha? Duun kita yan. Ay, favorite ta yan. Ha? Amu in ini. Ini kaupat last rakaat sin duhur. Ipanghulmat ku kanila laung niya bang sila sumud surga'. Hurul ain. Amu in never been touched, never been kissed. Inuman ta natu', pero bisti maayo. Inuman isab Padji. Amu yan manga taymanghud ku agama Islam. Parakala' sambahayang bang ini ayaran sin manusiya'. Malaggu' na ini mahinang niya lutu'. Malaggu' mahinang lutu'. Adapun manga taymanghud ku agama Islam, in ummat ini sabab sin kalabbihan, sabab sin kaagan sin ummat, magangan-angan in manga kanabbihan mag-ummat ini. Bang biya' katu' mag-amin, Da sin hula' ta magkuan san, magkalaga manga agency. Magkawa recruiter. Mag-recruit tuwan in manga kanabihan, manga di makajari.